एभरेस्ट बैंक लिमिटेडले न्यू रोड परिसरमा रहेको शाखालाई स्थानान्तरण गरेको छ। सो स्थानान्तरण गरिएको नयाँ शाखाको उद्घाटन नेपाल राष्ट्र बैंकका डेपुटी गभर्नर चिन्तामणि शिवाकोटीले गर्नुभएको हो। राजधानीको मुटु मानिने नयाँ सड़क क्षेत्रका उद्यमी व्यवसायीहरूले सो नयाँ शाखाबाट अत्याधुनिक सेवा लिन सक्ने बैंकले जनाएको छ। With a deposit of around 14,000 crore and advances of 12,000 crore, with around 95 branches, 123 ATMs, and 30 revenue centers, and 11 lakh customers, we are serving the country with utmost devotion. During this 25 years of our journey, Everest Bank has touched a number of milestones. Today, we are one of the trusted partners of Nepal government, collecting the highest revenue on behalf of the Nepal government. बैंकले सो क्षेत्रमा 35,000 भन्दा बढी ग्राहकलाई सेवा दिँदै आएको छ।